Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz YouTube kanalıma. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Arkadaşlar bugün de pişiğine başlayalım güne dedik. Bismillahirrahmanirrahim. Dün dediğimiz gerçi saat 2 oldu arkadaşlar. Ben şimdi köy falan dikmeyeceğim. Çocukların canı pişi çekmiş. Bugün öğlen yemek yemedi okul yemeğinde. Neyse ben de gitmedim, bir pişi yapıp öyle gittim. Hamuru yoğurup zaten gitmiştim. Allah'tan ki iyi ki de yapmışım yani, geldik. Çocuklar bildiğiniz aç kaldı bugün okul yemeklerine. Havalar da ısınıyor, kuru bakliyat yiyemiyorlar. Bu arada Rabbim eksikliğini vermesin. Sürekli kuru bakliyat. Rabbim eksikliğini yine de vermesin. Tripodu bugün biraz arkadaşlar sıkıntılı. Kafası pek tutmuyor. Kusura bakın, biraz çekimler oynuyor. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Güzel yumuşacık olmuş pişilerimiz.
Evet arkadaşlar, pişiler bitti. Ve bana yol gözüktü. Çocuklar geldiğinde beslenmeleri hazır en azından. Yağ da arkaya koyun. Allah korusun. Zaten o gelince bir saatleri vardı gelmelerine. En azından yağ şey olmasın. Soğusun. Ben bunları kapatıp güzel sarım ve köy yolculuk başlasın. Allah'a emanet olun. Köyde devam ederiz. Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Yayını açtım, hoş geldiniz demeyi unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Patateslerin altlarını doldururum arkadaşlar. Hem otunu temizleyeceğim, hem kök doldurması yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Biraz tripodum. Yani diğer videolarda da dediğim gibi tripodda sorun var arkadaşlar. Tam çekilmiyor, bilmiyorum. Şu an açtım ama. Aslında fidan dikmeye geldim. Komşular da fidan için erken dediler. Dikmedi. Ben de çamur içine koydum fidanları. Kümese koydum arkadaşlar. Birkaç tane gün daha bekliyorum. Şu soğuklar gitsin dediler. Bari en azından patateslerin boğaz doldurması yapın. Otların, yabani otlarını toplayın. Hem otlarını şapalamış oluyor. Hem boğazlarını doldururuz. En azından boş gelmemiş oluyor buraya. Patatesleri aradan çıkartın. Her taraf ot.
gün. Yemek çok. Her yer ot. Otlardan patatesler az kurtarıyor. Gerçi patateslerin çoğu da çıkmamış. İki sıra çapalandı. Otlarını vurmuş olduk arkadaşlar. İyi oldu. Otlar da gitti. En azından. Trak dikeni bile var arkadaşlar ya. Mecburen kazmasa bu otlar gidecek arkadaşlar. Hem kazacak, otları vuracak. Çünkü her taraf diken dolacak bu otların yüzünden. Boğazlar da olur. Hem yabani otlardan kurtulur.
burayı Furkan'la diktik. Pek düzensiz dikilmiş bu patatesler. Aslında ben tek sıra halinde yapacaktım. Bizim Bekir beni izliyorsa çok zor oluyor. Bekir çapası burada besin diye burada çapa yapıyor kardeşim. Bizim memlekette çapasız yetiştirildiği için gelişi güzel atıyorlar. Boğazı da olmazsa olmaz. Otları tabi arındırabilirsek. Sonra devam edelim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma beğeni yapıp abone olmayı unutmayın.